Mivi ia tuia, ilo tato wali ia ifo angelu ua mau ilunga. Au mai ale pale ali ilelei, ia faa pale ina le tupu awao. Ne ingalo i tangata e uaolai, o le malaya sa tatou iai. Ia sau ni lava iwi inga tatau, ia faa pale ina le tupu awao. Onu u atoa ile atu laulau, faalongo mai ile nei vala au. Ia outou talia, lana pule lelei ia faa paleina, le tupu au. Ne ingalo i tangata e uaolai, o le malaya sa tatou iai. Ia sau ni lava iwi inga tatau, ia faa pale ina le tupu au. E fia fatasi mai ilunga, ia faa pa u io na ao. E faa tasi ai, iwi inga tu mau, ia faa pale ina le tupu au. Ne ingalo i tangata e uaolai, o le malaya sa tatou iai. Ia sau ni lava, iwi inga tu mau, ia faa pale ina le tupu au. Taftai lo mātou tama, mawale nei tae au fau le mātango fia o la ufio foi atu ia te oe, le wha manu le vi inga ma le wha ane tanga, to atu tuli vai uma, ma tau tau e lau fai vai ifo atu ia te oe, le atu lau ma mea o tu muai. Wha manu lo suha whapa ia i ova le atua o Abramo le atua o Isaako le atua o Iakopu. No ulanu magangana atu no o malo e kalesia ma le atu lau. E ifo atu ia te oe mea uma. Tai o malo o tupu mali ima whaipule, to atu tuli ma alalanga i lovi inga e tete mu satani mana awi lovi inga e ala ia Yesu Keriso le ali o le manu malo. Ni ia la ufio tu mau ia te oe le vi inga ili nei tae au fone ia oe le whaavavau la matama. Wha ure tangata ngasala, wha mangalo mai lau au onga. Tau tino ilo ngutu matali tono ilo uloto. No au la vole tangata ngasala. Wha mangalo ala se matau o le toto Yesu Keriso mato wala au. Le ala watoto sau mai lungo la ufa na me uma mato te ia ufa amonia. Talo fo ili ie mole ne yaso ile anga mai o la ufa na upenga ta failang. Ia maluti ia maleo ina yo awalofa. Mato faita ulanga, mafai pesenga, mafai vi inga ia te oe le uno. Ia i la ufa amanu yang sau le ea sau le. Mani mo le mana o lo toto a o fe abia ile fe awo la utala le o ai fo inisio fa no mato. Ia i fata sili nei tu po fale walesi o ala langa pea le ile tala le ia winga ia Yesu Keriso. Fa la utele ina e la wo fio ta to mala wo fio ile nei tai au. I watu me uma ilo vi inga le atua le tama le atua le alo le atua le nganga pa ia ona o Yesu. Amen. Ia, whatala whasitato wa inga ilunga o penga ta whailangi.
Ropeta pele masina talofa tina ropeta vi ia leli. Malole. So i fua laulele ia malo fo il fatto toa. Haleluia fa mulu ya tu le tua isio tato ainga. Vi ia leli. Haleluia, praise God. Haleluia, le ngata fo le fatalo fo ile sunga le fatonu ia mo tato ainga lotu. Ia por tato ainga mafuta ma le ainga fai on tato ufe so ta ile taimi ma le taimi ia ile ngale le o le tua ia le pa ia le tua mosio tato ainga fa manuina le sua fo le lio le uti ile tu silea ke ne se lum ta upe suma lu fa wa wino tato po kala me wa uma ona fai ta ulanga Abraham malana fai nga malanga utu lona nu utu me uma ayaro le nu fa sino mai le tua le uti wa uma ona tau se kema o le ai mo mole nga lenda ile le ba au Abraham ia le o fa wa watu o i peteli ia le o faita ulanga i peteli o fai fo ilo fa tulo no fa ie ia va mai ile tu si fo peteli ai le tu sa ai o fai fo il faita ulanga ia io va ile mea ma ua wala au le sua fo io va esere mana ia aso se mea tato te ia ele tato te le tau su e se me fai staulanga ia io ba tato te o mo tato tangata e o fuato tato tangata o le taulanga le ia io ba fa be mai le tala le tus pa o anga tu aper amo malu atu pe ile itu itonga rono wingo le itu isaute rono wingo le anga ia isaute pe anga ia ilalo le fainga malanga aper amo al sai ai fo ile onge ile anu ona rui fole o apero amo e kupito e au mauai wa sabe sa vale le onge le no vale le onge lo no winga e fai asinga singa anga nga tau le onge io tau te lo so stemi o mai le onge io le sasa mai le ale atua pole i lunga le fonga ele ma mea tatou te no foi mo ma tatou tangata tai to tasi lo no winga e tau wa tatou pe o tala tu spa e fa sanga e o mata i maua e o mai ai lo fisosoani ele isi me tatou te maua i fisosoani tatou i lo tatou fisosoani e mai le atua e mai le nganga pa ia o le wawina mai e tau to lua mai tatou ia ma tala le ano no ai o mea tau una whamanu ia i o tatou o langa o le tusi pa ia vi le li hallelujah praise God ua lata ina o ia ai kupito o ia ai kupito ona fai atu le o ia i lana aba o Sarai whaauta mai ia. Wa owi loa o oe o le fafine la le lei. Ava ai ati oe tangata ai kupito ona latou whaapeane lea. O lana aba le na ona latou fasioti lea i ati au. Ai whaola ina oe ia le tatou whalonga. Faisina whememea i o le tamalo ia wa toi tinga ina oilo au le lei toi tinga ina oilo fia faito lua au le lei malo fia faitine mana ia io e vi ia le li e au le lei to lua Abraham le utato falonga le tala le tuspa ia ili tala Abraham e la le lei tele oe o le mele tilo ia i tangata o le va aio tangata i fafine au le lei ia no fai e o le ato fika ia lato to lua ma ono winga e fasioti ya wa taimile o vai faoltanga ya Abraham wa pena i tatou te le malolosi pea te mi tatou te vai ai e te mi tatou te io ai tatou te falangolango fatua i le atua e fisosoani mai e lo ia i se malosi tele ya Abraham ona le paule o le mea o le wailo e Abraham o ia o le tangata vai o ia fo o le tangata hallelujah tau a matalona o langa ile nu o le whaalotanga e whapele tato i le whaalotanga tau te leo mai lo tato malolosi pe tato te tama kama malolosi aia tato te o mai tato te amatamata tato te e vavena mamulu a tato afa e vavena tato tau foi ai whaftai i le atua o le atua na te whaamalosia o i le a reto o male oina whaafiafia lo loto e mea uma fai mai se e fai atu o oe o lo utua ngane, o lo utua fine. Ina ia saunga le muai ai ona o oe e ola ai fo ia au ona o oe. Nu tatou whalongo. Ia o le ufa mai e ola ia o le tatou te ilo i le vai e le ola ona o le atua. A le ola ona o tolua.
Ia tātou tilo ai mea. Haleluia o lo anga I mai soifuanga ma lo tātou wolanga. Pe ia o le tala alfafine whaanwhai mai o waso so nei tolu lo whana wa lea ia kopu mai o waso so nei o maloto malautane. Le ua tolu au tamatane o le mana onga e tolu tamaiti. Waso so ai o la loto lo no winga la le tu fia alu ia kopo ia rasela a. O le mafofonga leo lea. Ia iloma e mautino e le so o tātou tamaiti. Awa ina hita wa tu ilunga alu oi aki ai ka mai ki maa. Whapena o le so tanga I le anganga pa ia esele matautia. Esele matautia. E manu malo ma malo sipea. Haleluia. Ona o le so tanga I le anganga pa ia o le fisoa swani o le fautua. O le aoa o mai le tusa malo tatou vai. Vi ia le li. Ia le uwhapel to ina I o le am. O oe o lo u. O lo whaola tanga oe. E le whaola ina oi souto alua. E whaola ina o le wingona tala e le whaola ina oi souto alua. Hallelujah, praise God. Paul me o lo tilo I le atua e ala mai e le whaola tanga. E whaamanuia ai mea uma I lo soifua manuia. I fo I lo to alua manuia oe mai lo to alua. Ona o manuia o le atua ae le manuia oi se au le lei o souto alua le ua amata na fe memea I Abraham. Ona la au le lei o le fine fa ua sumarfa ua o foi Abraham ai kupito. Ona ma aia mai lea e tangata ai kupito. O le fafine ua lale le itasi lava ia. E fai asinga kau ngā o Sara a. Ma aia tangata ai kupito solo le askulimi le mea solo. O le popcorn le mea li e fiki solo I mafaufonga le tangata pe aba ia Sara a. Te per popcorn pe atu tono masinge fiki lunga a. Na bato mo meo fatu ai fiki vi ai o va pena a. Fem ile halua kul mafafo le mea. Ai sia au le to tinga ina sto ino upper amono fi fai to lua au le a. Ia so ia tinga fo ina vai o lona tua fine sa o tua fine o le lile. Ese o latina aita mafata si atara. Ai ese o lata ma sulima. Wailo atu fo o ia li alisa ia farao. Ma ua vivi ia te ia farao. Ona bane ai lea o le fine I le fale o farao. Ia le wawe. E pa wala le mele wawe el fale o farao. E fai mato o lua farao. Wa vivi ia I tangata. Wa onu ese e vi ia mo meo fafine au le lei. Ia mana ia te oe tu wane lau sisilo mo tu wane lau wa ai. Hallelujah. E pepelo le la lei al fine mata u le atua. E vi ia oia. Ia vi ia le atua le wa fai. Wa mana o wa abel fala farao. Ona ngale lei atu lea oia ia Abrahamo ona oia. Sa ia te ia foi o ma moe ma povi. Ma asini poa ma au no tane. Ma au no fafine. Ma asini fafine ma kamela o me ia sa abel tamalo farao ia Abrahamo e ave Sara. Sara la tu mai tonu le fale farao. Mi ia le li kalo fai. Tele mea alofa wa mai ma Abraham. Ia eloni mea alofa ia mana Abraham apol me orto e mana o lon tolua. E langa wa umana fai lona tala e lon tolua. Awane I fasi o tia ia lavea ina o ia. Fai ai o ia o lon tua fine. Ia lau abel tua fine. Fa longa vai pa sulfitu. Aua fatinga ina I ovo farao malona a inga I mala te tele ona o Sarai le ava Abraham. Ia poangi se matangi po oso se mai o ko ingo mala. Wa o ia farao ona o Sarai le ava Abraham ia vai la vea ina ele atua a. A tonu o le mea le len whapea I Abraham o whaola ina u ia te oe a. Praise God, o le na mawhau Abraham o lona ola a le uwa ia tunga. O le ola whaale nganga le uwa la vea ima e le atua ia te ia. Wa o le a le atua I lunga o mala ua totoma I le aingo farao. Te le a mau mala a.
poso se mai o Farao. Fe meme a I Farao le aisana au sana meme whaina na ia whaia I asaro. Aise a ele o toi papole I asaro wa papole ilo na oti. Ono winga lana alfa pea nea o Farao wale au ngā. Wa au mailu uko lua maanga ia ale wa au o kupo I malfala velave ia kia. Ono wala au ilea o Farao ia apero amo o whapea atu. Se ale nei mea ua e whaia ia tea. Pe se ale mea na ele ta umai ai ia tea o la wa vaia. Ia leo wala o palau sau. O la wa va polo kua finger kingerea. Ia wa. Le me ua e whaia ia kia. No wilo le leia e apero amo o le mala mai le atua. Ia wa ia apero amo na te leilo le atua ale ufa ali e le mana o le atua I tutonu. I le lawe inga o le whiwhini. O hawhita o hawhainga tātou te o le ao le atua tātou te malu hai. Tātou te malu I le ao le atua. Le o lawe ai mai le atua. Le ua pa I mai le atua. Alofa I lana au ona na tofi saukanana. Ia le me watupu o le ai ia. Hallelujah o le ai se. Ua ongele nu. Le ua me I mai eli to maronga ai kupito o lai a ao le li e sila fia e le atua mea uma ia te oile neita e amo so se mea talo watu I lau sungana fai ia onga. Ia le ua mo e atu I lau taimi ia ai maa sauni o e mo le a onga vi ia le atua. Te lau e vai vai. Praise God vi ia le atua alo fatu mo oe ma tapenanga mo le a onga tapena oile a onga vi ia le li neita e ao. Leo tato iai le awala o le labea ina o oe le atua iala ese. Hallelujah. Fata mala le mena fai apero amo aele o lilo le silafanga le atua. Awa o fonga o Yehova o lo fetau fetulia I le lalolangi uma. E si sila fo I ate I lato o e sao lato loto. Ai alo ese ono fonga ai e a mio leanga. Fonga o le atua e whaasanga I ate oe mo le tonu fia I ate oe sosoani I ate oe whaasao I ate oe e anga le lei I ate oe tausi I ate oe whaamalu malu I ate oe mea umai te iai. O le mana onga le o le tuspa ia. Aleluia I o tātou whaitau manino ma tātou whaitau wai. Ina I o tātou waba ai atua I le tatala mainga o whaamanu ianga le atua I tangata whaamaoni I le atua. Fōulu teimi o apero amo. Hallelujah, e matau le apere amo o se ke mawhai whata whaitau langa. O ile nu ule o. Oi. O ile nu ule o peteli whaili whaitau langa ea. E tāpua ia ile atua le o sau le atua e. E au maile onge ia le ualu ai ma. Hallelujah. Ma apere amo I aiku pito. Ia le ualatu moro au wailon to olua. Ai ona uf abe le atua le mala. Hallelujah. Ia Farao ma le ainga o Farao. Lea ua pupula ai mata o Farao mai loa Farao. Ele o le teine la ai ma le ele mo moe Farao. Hallelujah. O le lato Farao lo la lato la moe. Ai o soiso na manaba pe o soiso na mai. O ai pua ngā ma mea le anga I le ainga o Farao. Ono le fafine lea. Ia le atua, e la bea I mai le atua ia te oe mea uma tātou te o ia I uru fafo ma le uru fale la bea I le atua. Fai upas furma le iwa. Le fai mai Farao. Se ale nei mea ua e fai ia te au. Pe se ale mea na e le tau mai ia te au o laua abaia. Ia le ali. O le ale mea na e whapea mai ai o lou tua fine ia. Na whai a umao a bea o ia ma ua ba. O le nei foi, whauta o lau a ba lea. Ina ame ia malua o. Mua fefe Farao e fafine. Fefe Farao ia apero amo. O le ale mea ua e whai ia. Ia le atua. Abel fafine le sa va to lo to lo mo ale nga mama mo ele nga fai ma wa ba o le a I le to sawa ma
Ua ue whaale kongo la wilo le leia e Farao. Nune taimina o soai mai o Farao, taimina tutupu e fitau, tasi almena ave ele mafufau Farao, na ave e ele anganga le mafu Farao, le fafine le wana au mai. Ua pupula mata o Farao, wailo e Farao, to e wala au tangata le sau. Ave lau kolua malua, mo e se loa. Ona poloa i atu leo Farao, i ona tangata i ate ia. Ona lato tu ina atu wai lea o ia, la te o malana ba atoa mana mea uma. Ni a le wau. Le wau apero amo malana ba. Hallelujah. Vi ia le li. Ma mea uma na ia te la le wau. Si vaenga lea e hallelujah o le amatanga leo leo langa o apero amo fisili to tele. Ale pe pelo akangaka o le atua le e whatanga e le atua. Faulo uolanga na o le atua na te sila fia lo uolanga e le whaoltanga. Na o le atua fo ina ia wala awina oe ilana whaoltanga. Na te wala awina oe ilana whi aumala na ngā ruenga na o ia na te whaia le unga oe. Na sila fia e le atua. Mata urea o te mile e le isi nganga pa ia. Nai ola altanga aper amo il tau whai e whatu atua i le atua. Ia e ta ofa. Ta lofa le amatanga e awa palasiane o le tolua. Palasiane o lona tolua. Walu aper amo, walu ai aper amo na i kupito. Uia, malana ava. On ta pasul tolu le wanga i atua i ana mea uma o lota fo i whatasi ma ia. E o i le itu i tonga. O lota fo i whatasi ma ia. E o i le itu i tonga. Wa mau oa tele lava apero amo i manu, ma a rio, ma auro. Wa alu fo i o ia i lana malanga. Na i le itu i tonga. Wa o i peteli. Ile mea lava Samoa e iai lona fale ie. Ile bao peteli ma ai i elu tue fo. Tue fo i apero amo. Alu loto e nofo mau oa apero amo ua whamanuia le atua. Le alu wingo le upo mau whamanuia le atua i ate ohe. Awau vatu ana selmen fa i apero amo ele whamau oa ele atua ele lawe ina ele atua lona tolua. Ana whapeo le pepero le atato waila. Setal no apero amo. Hale fia ola o apero amo wana i loa leanga o tangata pe abel fafine la tau ia a wola. Koe mofo i se sia ba. Ia i poni la ngona i o apero amo. Aia. Fasao e le atua ina ia manuia le la maaftanga malona tolua. Pi ia le li. O le mea na iai le fata faitaulanga sa na mua i faia i lea mea. Ua vala au atuai ia ai foi apero amo i le suafo i ova. Leu fatolu tatou whalongo. Leu atoe o i peteli. Le vo toe tango apero amo le fatafai taulanga o ala toe fatu foi fatafai taulanga na ia fai. Vai so se mea tatou te iai. Tatou te le tu ora tatou ala langa le suafa manu malo i Yesu Keriso. Ai mai se le taimi o whamanu wia mai le nganga pa ia i ate i tatou. O aina te toe tau fia i tatou. O aina te toe ave seina i tatou i le alofa tu noa o le atua. Ni ia le li. Hallelujah. E mai se le taita inga ale nganga pa ia le tangata lilo e le mawhaina i loa se tangata. Tātou te le o ngā lulue fo i se taita inga se tangata. Pe tātou te whalongo i se leo se karesia. E tātou te whalongo i le si ufufonga o Yesu Keriso lo tātou wali ima lo tātou whaola. Hallelujah. Fai upe wha. O le mea na iai le fata Fai pue lima, o lota foi, sala o ma apero amo sa ia te ia o ma moe ma povi ma fale ie. Wa le ma fai lava o na la mau fatasi i le nuu, a wasa tele lava o ala ua mea. A wasa tele lava ala ua mea, wa le ma fai ai o na la mau fatasi. Wa ila le ma nai o le tau muli muli, Ma nai o le tau muli muli.
o lota ua o tilon tamau arana o le uso apela amo. A le walu apela amo ma abe lota o so se mea loi apela amo le ua o ti tara. A le wasau apela amo ma mai lota i totonu o kanana. Wa manuia fo ila lota aise a tangata muli a apela amo e pe o le so o Yesu. Vi ia le lia le wa tupu o le mfaina la mau fatasi wa tele ala tele le tamau a inga o le atua i ate ila ua. Ie le mfaina la mau fatasi. Hallelujah. O fe misai fo i leo manu a fe misai fo i leo manu a Abrahamo ma leo manu a Lota. Ona po fo ia sa mawai sakanana ma sa perise i le nu. O tau e misa tangata. O au nga Abrahamo ma Lota, o Lota ma Abrahamo e le tau e misa. Ai whapena o le mafu angala le utatou whaalonga le tala le tuspa i o watupu tele ma watupu ola. Hallelujah, le mwhaina la no whatasi. Lona winga ua tele le tamau a inga. Hallelujah. O mea fo o bao fo ile alaiva o i e wha naunga apera amo ia mana. Ai mana o fo il vai ngā lota ai e maa moe a lota i o mea tu putau e misa. So se blessing pe one wa Wayne, talofa Wayne. Talofa, vi ia leli. Lona winga so se mea e whapena tātou te tau wā i ai pe tau sinio i ai. E i le misa i ai. Ai mo mia astangata ele leilo na mafau tonu. Whalonga ia Abrahamo, ele o iau luma ea malu. Ona whai atu leo Abrahamo ia Lota, awa lama nei whemisa i tā ua. Po tā ua leo manu, awa o le uso i tā ua, a tā ua i tātou o le uso, ele taun tātou tau e misa. Taun whātupu le whearofani. Ele ta tauna tau e misa. I e tangata ua malosi atu lea whalongo ia. O le tangata matua Abrahamo le leilo na mafau tonu. Aua tata tau e misa. Nisi me mafau Abrahamo lau ele lea. Ele se lau ele o tato o lau ele o kanana. Mai mei kanana o tato tau e misa. Nau mai leo kanana whaaleanga ta manu, whaaleanga ta whanua, whaaleanga o ta ainga. Ai mafau le leilo ulu. Ia le ali. Ele o iau luma e ale lau ele uma. Se i e tea ese maa. A fai e te alu i le i tūtau wanga vale. Ona o walu le i tūtau matau. A e alu i le i tūtau matau. Ona o walu le i tūtau wanga vale. Mana i ele mafau ar tangata matua. Good thinking. Mafau tonu. Tātou ainga, ele lei o lau mafau e whaso. Au te watu tamaititi la ititi ai o soa whatau. Le valea o le tamaititi. O oel tangata matua, whatoa. Mafau tonu. Hallelujah. Le lei le wha tatianga o le o fuafuanga. Ia le wha pale ia te oe. O le tangata matua, ia le meta ua o le wha pale. Le oso atu loa whai le misa oso atu loa whai le tala. Oinga mai a oinga. Le ise mea whapena. A whai o le ua e whafonga mai ua whai a le lafu maa moe. Ono no mingo watangata matua Lota. A pero amon taunu umai le ai le fitu sulima ona tausanga. Ai taunu i kanana. Ono no minga e whaisila i titi o matua foi a pero amo i le tamao Lota. E matua Abrahamo ia arana mana kori. Ua matua la Abrahamo. O lona winga au ina liliwane ia Lota mana au e whaisa tau amba o se misama ia. O na ilo ai le fuafua le i o Abrahamo. Ni ia leli. Ua vava ai atu Lota mailo atu ai le ia. I le whanua lau matasi uma ua iai ua iai o ritana, ua lafu le mulama, e o isoara, e pei o le whato anga iova, e pei o le lautele o aikupito, a o le i wha umatia e iova so toma makomoro.
Ne wava ai lota ele nu esele au lelei so toma makomoro. Ma ai le va ai ta tia le lafu le mu ola ai se ala a pa I tu ale yoritana su a tole mela e fa su a tole vao. Na o titilo I ai lota mai lota la walu I la walu la ile pitolea. Praise God, hallelujah. Ona filifilia le lota mona ole fanua la watasi uma ua ia yoritana wanga ia tu fo lota isa sae malatea ese ai ona tea ese ai lea ole tasi ma le tasi wa ma bae lota ma Abraham sesi fi aule o mai I ele tatauna faise fai unga stangata la titi tauna fa peane le mafo fawura tangata la titi ia pule a oe to ina matua oe fai oe tonu o meo te alu iai aya o lo tau mai I le wha mawalunga o lo tau mai I ele o le leile mafo fawolota ua ba ai lota le tele o mena ngalo le ia te ia le tangata taita ia mailo na o langa ia lale walu lota na iso toma makomoro ona filifilia le lota mona o le fanua la ungatasi wa iai oritana wanga iatu iai fo lota isa sae ona late a ese ai lea o le tasi ma le tasi wa mau aperamo le nuo kanana a o lota ua mau ia ile a ai o le fanua la ungatasi ma ua fatu ina ilo na fale ie ua o atu iso toma o le ua iso toma lota tala masane te le tau wha matala ia te oiso toma na muna susunu ele atua le o laleanga I ngai maua mai mea ka o whawhawhinge alu lesi whawhawhinge lesi whawhawhinge alu lesi whawhinge lesi whawhinge a homosexual hallelujah wa alu wa lato le whaia le tūlanga e tū hallelujah o le tamaloa le whawhine a o whai o le tamaloa tu sa o le te I le atua te I le atua ma le polokalame le atua o whatatia. Nia ua alwai eisa tangata whawhia potolona o langa. Tangata ele mawhau le lei. So tangata ele anga lona mawhau ui mea le anga. O le toto ele anga. Na o le toto o morso I fua po le ola lai o lai. Ele se ola I malamalama o le ola I pongi saa. Na malosi il tino tele ana me maua ai pongi saa a to le ala I le ali. E pongi sa a tole ala I le langi ma le ola e whaavavau. Ua whetalai. Atu I ova ia Abramo ina ua tea ese o lota ma ia se I eva ayat. Mailo atu I le mea ete iaina. I le itu I matu ma le itu I tonga. Masa sa e masifo. A ua o le lau ele uma ua eilo atu nei. O te fua ina atu ia te oe malau whanau e whaavavau. La walu lota I so toma, nei tu I sae, a leu tu e whatu lea tua vai mātu, vai saute, vai sa sae, vai si fol whanua atu e ui ngālu ia lota I lei tu I sae, a wau fua ina ia te oe malau whanau, saoa. O lo muli mai suru ina o so toma, no wa inga e whapena, oe whapena au, pe a faita tele ma fau lele pe a faita tele va ia se fa manu yang ele sabalinga ma le alo lo tau ai alo fai alo wata mai fai lo poto ele mana ole atu ata te fai se mese fina ngalo le atu ata te fai me silsilia vi ia ai lo no suafa e fa va sila fia ele atu lota malana filifiringa ta pena le atu sunu so toma makomoro tia I ese atu ai lota ia malona le whalongo. Ai tuli loa ele atua lana au auna. E tuli loa ele atua. Sila le atua ia te. E whamanuia le atua ia te. Ulu fafo. Ulu fale. Lei tūtau matau ma lei tūtau wanga vale. E oa mata mau a inga I tā ua. Whalongolongo le siu fonga o le atua. O te whaia fo I lau whanau e pei.
Awa ole lau ele uma ua e ilo atu nei. O te fo ina atu mo oe ma lau whanau e whaamau. O te whaia fo i lau whanau e pei ole e fuefu ole ele. A whaia mawhai e se tangata ona whaitau ina. Ole e fuefu ole ele. Ona mawhai lea ona whaitau lia o lau whanau. Ka longo e whaafonga e. Ya. Whanau lea apero amole au whaatua i le laulangi lena o leu pule ale atu. A whaia mawhai e se tasi ona whaitau lau whanau. Whaamonu yanga nā le atua i ate oe. O mea e le iloa le tangata. Me i whaalongo i eitalinga. E le ilangona e le loto. A whaia mawhai e se si le whaitau. O mea e le ngā whatia e le tangata. A o mea i o watapena e le atua mo oe. Tapena mo au. Tapena mo so se tasi. O e whaalongo i le si ufufonga o le atua. Ma e anga le lei i le atua. O fofonga o Iova o lo sisila i o luma. Ni ia le ali. E se le mana ia a. E se le mata ngofio le matua baba. Ai matitilo i le atua. I nā tula ia. I nā whealua i le nuu i lona umi malona lautele. A wā o te fua i nā tua mo oe. Whai upuna e sumana fitu. Tano. Awe vai wha manguianga o watu e te oe. Hallelujah. Le wa ta'ul whanau ai le ai ma se tamaititi e pā Sara. E le whanau Sara. Fitus furulima tausanga. Hallelujah. O apero amolono winga onos furulima tausanga o Sara. E tupulanga Sara mhana. Mana matou ainga le taimi nei a. A o matua atu las se furu tausanga e vaila ua. A le wa ta'u mai whamai e pei o le fuefu. A ma whaina whaitau le tangata na whai. Ga wainga. E wha pēnao na le ma whai le tangata on whaitau lia o manuia e tu ina atu e le atua. E le iloa le tangata whaitau po le ale poto na te le mwhaina ia whaitau le oa ma le ta mau ainga e tu e le atua i o lima mou a au. Soifua ma le ola tātou te ola. Whai upu muli sumale valu. Ona amele Abrahamo lona whale ie. Walu atu wa mau i aluna o Mamere. O i he perona lea. O ia whaia foi i lea mea le fata whaitaulanga i a Iova. Le isi mea lea tātou te wa ai ia te umau o le whai muli lea o le tātou tusi. O le lua maftanga ma le atua. Abe i le atua le vi inga. Hallelujah. Sau leo le whawa. Glory comes down. Alu abe le vi inga. Praise thy name of Almighty God. Tato wa aile le palasiane ma le to uruifo wha manu yanga le atua. To e whaifo ili fata whaitalua masani Abraham. So se ele, so se mea o le ata, so se mea e teru ya iwi i le atua. Le ua e whafonga mai, ua to e o i he perona, o le mea lena, la e tanu ai o la tauta maa. O le ele lea male a aiata o kiriata a pā, e ta o le ana i maka pelu, le ua ta ua o he perona, to e whafonga mai la fai tau tawai muli lea. O na abe lea e apero amolo na whare ie, ua ruatu, ua maui aluna o Mamere, o i he perona lea. I alona winga o lea mea aluna o Mamere, o ni la au te tele, o ni whanua te tele ai ia. O tau rea le ele le whatau mai apero amo. Whatau e ta ua o le ana i makapelu. Lea ua oina i ngol whanua i a kiriata a rapa, i ua iaita ngata sana no whailuma, i tu ato apero amo na winga, I mean, umalo apero amo e so me melisia unga atu pulanga wo ese atu le a inga apero amo wo e ai kupito Iosefa ia Iakopo mana na whana waio mai lo tanga mata ui e whase lau tausanga oka whase lau tausanga ai no foi tangata le mele was so se ngaka ese wai pe ia Israelu le mele vata wa Israel wo mai tangata arapi u kau fao le whangua lea mo mai fao o ese lo ai tangata o mai whapena whanua ni o mātou whanu i oe. Lai ei to tonu le wharesale ta ua le wharesale ta ua le
o le farisale pe whaala e whaangae le au moselemi au ina tonu alfa ina to le tulanga maota lea o le atua o more real ta o le pito nu lea o whaamanu yanga na le atua le utawalonga le upo le atua ili nei tai au tulanga o lo wola faita ulanga i le atua ele na artatalo e tauna fua maila utatalo e fua maila uvi inga fua mai fa afea fiu e fua maila walofa e fua mai au fati no ngai so stangata e te anga lele iai te fai taulanga iai o a me fai o lau fai ngā taulanga na te fai taulanga i tangata fai taulanga i so se tasi mulia ena e fai lea taulanga ras furua e ma taulanga ese o taulanga na e fai le kalesia a ole mea i loa ai lea lofa lai to tonu ia te e so se mea e te alu iai fatino lau taulanga o lai e lea tua vaina amata mai se kema aluane i peteli. Haleluya. Tu e foi ane foi le i peteli. Tu e aluai foi tu e fatu lona fa leo fata fai taulanga. Leo fatu i heperona. Tofu ale me mal farsa. Tofu ale me mal pulela. Tofu ale me mal vi inga e fai ai. Haleluya. Ea wa mata na si omia wa mata na fa longo le ai wan keke mu ke mongi e ko kongo nga ele ai sea. Lango le leo le vi ingo le atua o tangata lai alanga ele matautia o le atua CCS. Le na pauane e satani. Pauane satani le na fase e satani eva. Le wa sawa ya le wa kaba se matau le wa lua afe tau sanga umawai. Haleluya. Lua afe mo na tupule i el tala lea. Haleluya po le lua afe iwa selau pa lima selau po le wa o mai lua afe lima selau po lua afe fitu se laule i e kala lea. Ia leali. Na o te atu le aia. Kumu le lalolangi a nganga whaasalawe. Hafa mai ua. Abe ese tangata i le lolo. Ai se almena abe se i le anga o langa. Aia a o tu lai mai Abraham. Tangata. To tasi tangata. Whakule i se kema. Fatu i peteli, to e alu e kupito to e fo i mai to e fatu fata fai taulanga i peteli, le ua o mai he perona lana sa maringa. Aya, ele ma vaelo na loto i le atua, ia abe i le atua le vi inga. O le ale tala, wha amanu yanga le atua. Ele ma fai e se sin fai tau lau whanau. Wha amanu ia te oi o lau whanau, ele ma fai e se si ona. Ia le ua. Wa leva na nonofo masara ele whanau sara. Ai tatou tuli pia ma tatou mata ile matau tia ma le sili ese o leto. Ile o fofongia. Haleluya ma le matala ina o lo watua ma lo watua. Ia fo ia te ia le vi inga ala ia Yesu Keriso le ao mea uma. Praise God. Le nganga pa ia lo tatou fisosoane o le whaia onga ma le fautua ia te tatou. I mea sili ma le mata ngofia walo wolanga ma lo wolanga. Praise God. Lewa no forta malo. Fai ungal fai puresu ma le vana. Hallelujah. Ufatulo na fale hepero na fai le fata fai taulanga ia Yoba. Ele mati neia lana bala au ia Yoba. Le mana onga na ia te oe. Mana onga ia te au ia te itatou nei tai au. Aua ne i mati neia lau vala au li suafo Yoba le atua. Tato ia yaso whaingata. E maise le wala au le nganga pa ia i lo uolanga ma le whalatalata o le nganga pa ia ma le fio mai o le nganga pa ia tai tai tatou. Aua nei eti nei a le wala au ma le si ufofonga o le nganga pa ia. I mea le lei ma mea sili e sanga vi ia i le atua. Whamanu ia le atua ia te o Yesu Keriso le au mea uma. O le atau nei mea uma e whatatau ia Yesu Keriso ma le sailinga. Hallelujah. Sa ilinga o le malo o le whanau le atua. Ina ia ta iai, e toi whafo i ta ua. Lea na ia whai ai le taulanga e tasi ai afe. Hallelujah. Tasi ai afe o le taulanga. Pe o na whai taulanga o Abrahamo. O le taulanga e tasi ai afe. Na whai ai ke riso mo oe ma. Whamunu ia mai le atua ele nei tai au. Ona o Yesu. Tarsu malua awina atu tatou pōkalame. Pe ona masani ai mainu e mamao le ala.
manuia vaengon nei chaya. Amen. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen.